сәлеметсіздер ме? Оғалекім ассалам. Есімінгім? Ғаламат. Өзім күйші композитормын. Бәрекелді. Композиторсың ба? Е. 30-дан астам күйлердің авторымын. 30-дан астам күйлер? Үйде қанша ағайындысыңдар? Үйде негізі 6-аумыз. Ой, бәрекелді қандай. Бүгін біреуісі сіздің алдарыңыздан өтті. А, сонай ма? Нұрәлі Бейсеқожа деген пианист, композитор. Браво! Серьезно? Это чудо родной братишка ваш? Да, родной братишка. Это очень здорово. Ну, не будем томить, да, нашего участника. Давайте послушаем. Бүгін сіздерге өзімнің ұлы дала толғау атты күйімді тартып өтемін. Расында да, осындай жігіттер, осындай азаматтар бар кезде, біздің қазақ елінің болашағы бар, көк байрағымыз әлі желбірейді деп, сенеміз, рахмет, сені осындай сен сияқты, жаңа сенің бауырың сияқты, осындай ұл қызды дүниеге алып келген сенің әкешіңе, мыңда бір тағзым етеміз. Рахмет. Великолепная техника исполнения собственного произведения. Чувствуется, как ты вложил душу и вкладываешь в процессе. Это очень круто. Спасибо. Когда я слушала вас, у меня было такое чувство, будто я перенеслась в горы Кыргызстана, а после очутилась в казахской степи. Рахмет, Юлькан. Спасибо. Рахмет, Юлькан. Мне очень понравилось. Спасибо вам. Спасибо. Менің енді жаңағы ойым етті, екеуің бірге шықсаңдар деп. Сондықтан, не дейім мен саған, бауыр? Не дейміз?
Ждите всех. Пожелаем вам удачи. Спасибо. На канале YouTube новое видео от наших талантов. Смотрите все.